Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so masuk hita tu ibadah parmingguanta, hupasahat hami di ruasta di angka ianakkonta sikola minggu, asa mengikuti ibadah ma di lantai 2, kelas besar, sikola minggu kelas besar. Songon i ma soso-soso sian hami. Taparade ma roha dohot pingkiranta, jumolo ma hita martangiang di bagasan rohanta be. Martangiang ma hita. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 574, ayat 1 sahat ro di ayat 3. Puji ma, puji ma Debata, na nian do puji Debata. Nunga sesa dosami, malum do rohami. Puji ma, puji ma Debata, na nian do puji Debata. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do ninna Tuhan Jahowa: Hehe ma ho, marsinondang ma ho, ai na ro ma na manondangi ho, jala hamuliaon ni Jahowa minsar di atasmu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama na marasi roha, hudok hami mauliate tu Ho sian nasa rohanami, ala dijou Ho hami sian haholomon tu hatiuron, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai dirajai Tondim na badia i ma hami, asa lam ganda haporseaonnami, jala asa lam badia parangenami. Unang marlindang binahen ni portibi on, asa sahat hami rap dohot angka na porsea di goarmu tu hangoluan na so ra suda. Marhitehite Anak haholangan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma tarsurat sian 2 Korintus bindu 13 ayat 11, songon on ma hatana: On pe ale angka dongan, sai las ma rohamuna, sai olo ma hamu patoguon jala apoan. Sada ma pingkiranmuna, radoti hamu ma dame i, asa didongani Debata parholong roha jala pardame i hamu. I do patikna. Antong rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patik ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho. Jala ro di saleleng ni lelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahataonnami. Jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho. Jala jotjot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami, unang alang asi ni roham, sai urupi ma hami. Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami, palua hami jala sesa dosanami, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa. Tung na so lomo rohangku mida hamatean ni parjahat, na lomo do rohangku mida hamamulak ni parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tatangihon ma hata ni Debata, epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat sian Psalmen bindu 40, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 6. Marsingkat pasoring ma hita manjaha. Pujipujian marningot panumpahion ni Debata. Ende sian si David. Jala dienet ahu tu ginjang sian godung halonongan, sian dore na pilhot. Jala dipajongjong tontu di atas ni dolok batu, marsihohot langkalangkangku dibahen. Martua ma baoa na mambahen Jahowa haposanna, jala na so olo marbalik paihuthon siginjang roha i angka na paulaula gabus. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangumuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan sian angka na badia, dohot di hasalean dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Syalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinanahon ondolan ni tingting ni hurianta di hari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna, dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadari on. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, horas ma di hita saluhutna. Unduk tusi tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on tarsurat di hata Indonesia. Jala boi tajaha di papan pengumuman ni hurianta, manang marhite soft copy tingting di WA grup wilayah manang kategorial. Satu, nama, arti, dan topik Minggu 12 Januari 2025. Nama Minggu pertama dung Epipanias. Topik, diutus untuk memberitakan firman Tuhan, disuruh mangkatindangkon hata ni Debata. Dua, pelayan ibadah Minggu, khotbah, Pendeta Bernard W. Panggabean, M.Div, liturgis, Sintua H.R. Tambunan, warta, CST I.A. Sinambela. Pelayanan yang lain dapat disimak seperti yang tertulis. Tiga, aturan dohot peraturan HKBP 2002 dung amandemen paopathon bab 2, nama, tempat, dan berdirinya. A, nama adalah Huria Kristen Batak Protestan yang disingkat HKBP. B, Huria Kristen Batak Protestan adalah persekutuan orang Kristen dari segala suku dan golongan bangsa Indonesia dan segala bangsa di seluruh dunia yang dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. HKBP adalah satu wujud nyata tubuh Kristus yang mencakup segenap orang percaya dan bersaksi di seluruh dunia. C, HKBP berdiri di Indonesia dan di seluruh dunia dan berkantor pusat di Pearaja Tarutung. D, HKBP berdiri pada tanggal 7 Oktober 1861 yang berdiri dari dirinya sendiri melalui pekerjaan Roh Kudus. Pemerintah juga mengakui HKBP melalui Beslit nomor 48 tanggal 11 Juni 1931 yang tercantum dalam Staatsblad tahun 1932 nomor 360 dan Surat Keputusan Direktur Jenderal Bimas Kristen Protestan Departemen Agama nomor 33 tahun 1988, tanggal 6 Februari 1988. Empat, warga jemaat pindah. Mulai hari ini, Minggu 12 Januari 2025, keluarga PBH Siallagan S.Kom. dan Lucia Julia Damanik AMD bersama dua orang anak telah pindah jemaat ke HKBP Serpong, Resort Serpong, Distrik 21, Banten, dari wilayah pelayanan wilayah timur. Jemaat dan parhalado mengucapkan selamat jalan. Tuhan memberkati. Lima, undangan rapat panitia pembangunan. Pada hari Senin, 13 Januari 2025, pukul 16 WIB, bertempat di ruang sekretariat, akan dilaksanakan rapat panitia pembangunan. Topik, pembahasan pesta ulang tahun HKBP Yogyakarta. Diundang parhalado dan segenap panitia pembangunan untuk menghadirinya. Enam, undangan PD Ohana. Pada hari Senin, 13 Januari 2025, pukul 15.30 WIB, akan dilaksanakan persekutuan doa oikumene Hana, bertempat di GKI Gejayan, Jalan Affandi, Gang Jembatan Merah, nomor 84, Soropadan, Condong Catur, Depok, Sleman, Yogyakarta. Diundang Ina Priskila dan parompuan untuk menghadirinya. Tujuh, penghiburan diakonal. Pada hari Selasa, 14 Januari 2025, pukul 18 WIB akan dilaksanakan ibadah penghiburan diakonal kepada keluarga MAP Sianturi, MCW boru Simanjuntak, alamat Jalan Mayjen Sutoyo nomor 53, Kota Yogyakarta, Salon Riana Dewi, wilayah selatan. Warga jemaat beserta wilayah terkait diundang untuk mengikuti ibadah diakonal tersebut. Delapan, undangan rapat panitia hari-hari besar gerejawi. Pada hari Selasa, 14 Januari, pukul 18 WIB, bertempat di Sopo Godang, akan dilaksanakan rapat panitia hari-hari besar gerejawi dan panitia Natal seksi. Topik, rapat evaluasi dan laporan pertanggungjawaban serta warna sari. Diundang seluruh panitia hari-hari besar gerejawi dan panitia Natal seksi untuk menghadirinya. Sembilan, undangan rapat pra-audit. Pada hari Jumat, 17 Januari 2025, pukul 15.30 WIB, bertempat di Sopo Godang, akan dilaksanakan rapat pra-audit. Diundang seluruh panitia hari-hari besar gerejawi, panitia pembangunan, panitia Natal, dewan dan seksi untuk menghadirinya. 11, laporan pertanggungjawaban dewan dan seksi serta usulan kegiatan 2025. Dihimbau untuk seksi-seksi yang belum menyerahkan LPJ 2024 dan usulan kegiatan anggaran 2025 harap segera dikumpulkan, yaitu seksi ina dan subunitnya, seksi pemuda atau naposo bulung, seksi ama, seksi musik, dan seksi PI. 11, pergantian pengurus antar waktu, bendahara huria dan parartaon. Sesuai hasil sermon parhalado Jumat 10 Januari 2025, diputuskan pergantian antar waktu bendahara huria, yaitu Sintua M. Marpaung yang sebelumnya ketua parartaon, selanjutnya Sintua LMH Hutapea menjadi ketua parartaon, dan Sintua Ahe MT Lumban Tobing dipilih menjadi anggota parartaon. Tuhan memberkati tugas dan pengabdian pelayannya. 12, pelean tahunan dan bulanan jemaat dapat disimak seperti yang tertulis. 13, toktok ripe dan donasi pembangunan dapat disimak seperti yang tertulis. 14, panitia pembangunan dapat disimak seperti yang tertulis. 15, laporan kegiatan pengadaan sound system dapat disimak seperti yang tertulis. 16, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. 17, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 12 sampai dengan 18 Januari 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, Ulangan 28 ayat 8, Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala usahamu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. 18, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. 19, pokok-pokok doa syafaat dapat disimak seperti yang tertulis. 20, kebersihan dan fasilitas umum. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan, baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet, agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet. Dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. 21, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar Minggu 12 Januari 2025, yaitu dari keluarga Nyonya S Hutapea boru Sumampau Hutahaean. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Sintua Doktoranda Nyonya RLC Malau boru Nadeak. 22, warta keuangan dapat disimak seperti yang tertulis. Warta tambahan. Mulai minggu ini, setelah ibadah, parhalado dan jemaat dapat bersalaman di depan pintu masuk utama gereja. Kami ulangi, mulai minggu ini setelah ibadah, parhalado dan jemaat dapat bersalaman di depan pintu masuk utama gereja. Songon i ma tingting di hita sadari on. Syalom. Marende hita sian Buku Ende nomor 128, ayat 1, ayat 2. Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Salom. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata di hita sian Ulaon ni Apostel bindu 8 ayat 14 sahat tu ayat 25. Hujaha ma di hita, songon on ma hata ni Debata. Alai dung dibege angka apostel na di Jerusalem naung dijalo halak Samaria i hata ni Debata, disuru nasida ma si Petrus dohot si Johannes manopot nasida. Tuat ma nasida, ditangiangkon ma angka dongan i asa dijalo Tondi Parbadia. Ai ndang dope songgop Tondi i manang tu ise nasida, asal tardidi do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Jesus. Jadi mangampehon tangan ma apostel tu nasida, gabe dijalo ma Tondi Parbadia. Alai dung diida si Simon angka apostel i mangalehon Tondi Parbadia marhite sian na mangampehon tangan, ro ma ibana mamboan hepeng tu nasida, didok ma: Lehon hamu ma huaso sisongon i nang tu ahu asa manjalo Tondi Parbadia halak ia huampehon tanganku tu ibana. Alai didok si Petrus ma mandok ibana: Mago ma ho rap dohot perakmi, ai dirimpu ho tartuhor silehonlehon ni Debata marhitehite hepeng. Ndang parjambar manang partohap ho di hata on, ai ndang na bonar roham maradophon Debata. I pe pauba ma roham sian hajahatonmi. Dung i pangido ma tu Tuhan i anggiat tarsesa tahitahi ni roham. Ai huida do roham di bagasan pogu na paet ni ihotan ni hageduhon. Alai ninna si Simon i ma mangalusi: Tangiangkon hamu ma ahu tu Tuhan i asa unang songgop tu ahu na nidokmuna i. Asa dung dihatindangkon jala dihatahon hata ni Tuhan i, mulak ma anggo nasida tu Jerusalem, Laos dibaritahon dope barita na uli i di torop huta na di luat Samaria. I do sanak, amanami, inanami, longan di bagasan goar ni Kristus. Hita on sude nga mulak be sian Betlehem ate. Nga sude mulak sian Betlehem. Anggo pe na i Betlehem nuaeng. Molo mamereng torop na on hira godang dope i Betlehem ate. Ya. Borhat tanggal 24 na salpu ate. Ya. Jadi angka na ro nuaeng nga mulak be sian Betlehem. Selamat datang ma muse di Yogyakarta. Tu angka donganta na so mulak dope, sehat ma nasida. Amang inang longan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Hea do hamu terancam? Jotjot terancam? Terancam mangan. Terancam minum. Ya. Mangallang terancam, somal. Anggo hita boi do kan. I do da. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, apa yang diperdengarkan lewat firman ini tidak terlepas dari keadaan sebelumnya yang dialami oleh orang-orang percaya, orang-orang Kristen. Ibu bapak, Filipus yang dikisahkan, ya, kalau kita baca pasal ini, Filipus itu adalah salah satu dari tujuh yang dipilih untuk melayani jemaat karena perkembangan pelayanan. Ya, waktu itu. Di pasal 6, Ulaon ni Apostel, pitu halak sisarihon na pogos. Ya. Ketujuh mereka itu Stepanus, Filipus, Prokorus, Nikanor, Timon, dohot si Parmenas, angkup ni si Nikolaus. Ada tujuh orang yang dipilih dari antara jemaat karena perkembangan pelayanan, terutama dalam melayani orang-orang miskin. Holan dipilih nasida. Ibu bapak saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, Stepanus langsung bersaksi tentang Kristus. Alai pintor hatop do ibana mati martir. Ya. Amang inang, panariashonon ni Stepanus menyakitkan hati orang-orang Yahudi. Bahkan Paulus yang menyaksikan dengan mata kepala sendiri bagaimana Stepanus dilempari, diperlakukan seperti penjahat karena menurut mereka telah mangaleai Debata. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, di pasal 7 hamamate ni si Stepanus dari tujuh orang yang baru saja dipilih melayani umat Tuhan. Amang inang, di pasal 8 ayat 1, alai dihalohomhon si Saulus do pamunu nasida di Stepanus. Jadi satu dari tujuh pelayan yang dipilih saat itu, Stepanus, telah mati syahid, mati martir kalau kita orang Kristen. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, Saulus yang menyaksikan perlakuan yang hebat luar biasa itu, dan setelah kematian Stepanus, masa ma olat ni na sadari i pangaleleon bolon dompak huria na di huta Jerusalem, gabe marserak ma nasida saluhutna. Terancam. Saulus dengan segala wibawa, Saulus dengan segala kelebihannya, Saulus dengan segala potensinya telah menggunakan kuasa untuk menyeret, memperlakukan, mangalele. Ya. Ibu bapa, didok di pasal 8 ayat 1. Olat ni na sadari i pangaleleon bolon dompak huria na di huta Jerusalem. Mauliate ma di Debata, ndang disi hamu tingki i. Amen. Godang dohot do hamu arungkon seaton ni si Saulus, arung. Dohot do ahu seaton ni si Saulus. Stepanus menjadi bukti bagaimana ketidaksukaan orang-orang terhadap pertumbuhan kekristenan. Amang inang, ditanom nasida ma Stepanus i. Na nia lelengna ditatangisi nasida. Alai dipaporsuk-porsuk si Saulus do nasida na sahuria i. Dibongoti angka jabu, disarat sian ibaoa nang boruboru laho pasahathon tu hurungan. Ise na hea tarhurung? Ya. Tolu minggu na salpu do rohangku mangkatatai hami, On na tartangkup marjuji, ah, ini tartangkup suami ni sahalak ina, ndang parjogja on. Ndang parjogja on. Ipaido na mangido ninna sekian-sekian. Alai maretong-etong amanta i dohot inanta i. Haru ruar ho 10 taon ho karejo ndang dapotmu na sai. Tumagon ma i bagas so. Kira-kira gitu. Jadi, bah, anggo so boi do tong paulahon sesuai dengan apa yang, tumagon ma i bagas hamu, ate. Angka inang, i do. Ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, terancam. Kekristenan kala itu benar-benar dalam ancaman, dalam pengejaran, dalam kesulitan besar, dan terserak ke mana-mana. Enak tercerai-berai? Tidak enak. Sai unang ma masa songon masa ni HKBP na jolo, ate. Tarsirang na marhahamaranggi. Tarsirang na sajabu. Holan ala ni ketaatan pada hamba-hamba Tuhan. Bukan pada Kristus. Ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, terancam. Anggo siallangon terancam tabo do, annon pe taallak pe taho on. Alai anggo diancam, ditekan-tekan, dipersekusi, ya, diperlakukan tidak manusiawi, itu bukan suatu keadaan yang menyenangkan. Amang inang, didok di turpuk on, tarserak ma angka na sahuria i. Nga boi taalami nuaeng, tapahami, tahilalahon. Ison amongna, isan anakkonna, isan inantana, aduh. Betapa sangat menyakitkan, menyedihkan. Betapa sangat mengerikan. Kalau bapak ada di kota A, ibu ada di kota B, anak ada di kota C, hanya karena kesetiaan pada Kristus. Hanya karena ketahanan dan keteguhan pada pilihan karena Kristus. Alai dipaporsuk-porsuk si Saulus do nasida na sahuria i, dibongoti angka jabu, disara sian i baoa nang boruboru laho pasahathon tu kurungan. Wah, ndang perlu pengadilan. Seret ya seret, tangkap ya tangkap, masukkan ke dalam penjara. Madangadang do angka na marserak i humaritahon hata i, amang inang. Kesedihan mereka, duka mereka, kepahitan mereka, kengerian yang mereka alami ternyata tidak menghambat bahwa setiap orang tetap menyaksikan firman Tuhan. I do didok di ayat 4, madangadang do angka na marserak i humaritahon hata i. Binoto be i ate. Ya do hamu madangadang. Ya. Naeng hundul di sondang boi madangadang. Alai na madamadang i nasida. Ya do. Aro te molo bahasa ni huta on ngalor kidul gitu ya. Ngalor kidul. Aro te ngalor kidul. Madangadang. Alai madangadang na marlapatan. Sotung madamadang hamu so marlapatan. Ya. Madangadang na marlapatan. Unang pontang-panting pahae pahulu so marlapatan. Ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, madangadang do angka na marserak i huhut mamaritahon hata i. Di dalam hatinya ia menangis, tapi karena Kristus ia harus memberitakan firman Tuhan. Dalam hatinya ia bersedih mengingat istri dan anak-anaknya, tapi ia tetap memberitakan firman itu. Madangadang do na marserak i huhut mamaritahon hata i. Laos dohot do si Pilippus, sada sian na pitu i, mamaritahon barita i di na madangadang i nasida di luat Samaria. Ya. Amang inang, ya, strategilah itu mungkin, ya. Ndang sai tarpaksahon jo di Jerusalem. Ya. Ndang sai tarpaksahon. Jesus pe hea do mandok tu angka siseanna na 12, 70 i, ba molo so ijalo huta i hamu, aduh, pirpirhon ma abu na di sipatumi, ingot ma. Humansik do sitaonon ni huta i martimbangkon Sodom dohot Gomora di haroro ni Kristus paduahalihon. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, kalau saat itu Jerusalem, orang-orang sebagian di Jerusalem menolak kehadiran para rasul memberitakan firman Tuhan, lalu mereka bergeser ke Samaria. Dan kalau hari ini, bagi barang siapa yang menolak firman Tuhan, amang inang, Jesus do mandok, humansik do taonon nasida sian Sodom dohot Gomora. Ibu Bapak Saudara yang dikasihi Kristus, laho do si Pilippus tu huta Samaria, dijamitahon do tu nasida Kristus i. Pajumpang do nasida dohot angka halak na so porsea dope di Kristus, dipatupa tanda halongangan, godang do nang na sarion dohot na lumpuon dipamalum, jadi mansai las ma roha ni nasida na sahuta i. Firman Tuhan tidak boleh berhenti. Ya. Semakin dibabat, semakin merambat. Amang inang dongan di bagasan goar Kristus, sahat ma si Simon di sada huta. Pajumpang ma do si Simon yang parsibalik mata, tukang sihir. Kala itu disebutkan. Amang inang, sahat ma hita tu turpuk on, dung songon i panjalo ni luat Samaria, sebagian dari luat Samaria di hata ni Debata, maka tim Jerusalem mengutus Petrus dan Yohanes untuk turut melengkapi pelayanan Filipus di Samaria. Melengkapi pelayanan. Amang inang dongan di bagasan goar ni Kristus, ayat 14. Alai dung dibege angka apostel na di Jerusalem naung dijalo halak Samaria i hata ni Debata, disuru nasida ma si Petrus dohot si Johannes manopot nasida. Ada hal-hal yang tidak bisa dilakukan oleh Filipus harus dilakukan oleh Petrus dan Yohanes. Ada hal-hal yang tidak bisa dilakukan oleh si A, tapi peran B, peran C, peran D sangat penting dalam hal itu. Disuru ma si Petrus dohot si Johannes manopot nasida, tuat ma nasida, ditangiangkon ma angka dongan i asa dijalo Tondi Parbadia. Ulaon ni Apostel bindu 2 taringot tu hasosonggop ni Tondi Parbadia. Nunga patar di sandok angka na porsea, patar di sandok angka na nididi tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Dan itu juga perlu terjadi pada orang-orang Samaria yang baru menerima firman Tuhan. Didok di turpuk on, ai ndang dope songgop Tondi i manang tu ise nasida, asal tardidi do nasida. Ibu bapa, Filipus telah mengawali, memulai pemberitaan firman Tuhan. Kehadiran Petrus dan Yohanes adalah kehadiran yang melengkapi, saling mendukung bagi keberlanjutan pemberitaan firman Tuhan. Ibu bapa, setelah Paulus bertobat menjadi rasul, ia selalu menegaskan dan menguatkan peran masing-masing orang dalam kerangka pemberitaan firman Tuhan. Tabo do hata ni si Paulus mandok tu angka na porsea, na laho manumpai. Kehadiran setiap orang adalah melengkapi, manumpahi. Goarna ma molo nga itumpahi ate. Wah, so binoto be. Berarti yang baik semakin baik, yang sebelumnya kurang baik semakin diperbaiki. I do na manumpak. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, itulah yang kita lihat dan saksikan bagaimana hari ini Petrus dan Yohanes hadir. Tidak disebutkan na laho mamunten ulaon ni si Filipus, tidak ada disebutkan. Tapi kita lihat bahwa firman ini mengatakan holan tardidi sambing dope nasida. Ya, alai ndang dijalo dope angka pambahenan ni Tondi ni Debata. Amang inang, Simon, seorang Samaria yang telah menyaksikan apa yang dilakukan oleh Filipus dan juga melihat, menyaksikan apa yang dilakukan oleh para rasul. Tadinya dia, bah, boha ma tukang sihir ate. Selalu berbicara fiti, ya. Berbicara uang. Amang inang longan di bagasan goar ni Kristus, dia termangu-mangu. Dia sangat ingin seperti apa yang dilakukan Petrus dan Yohanes. Lalu dia bilang, "Lehon hamu ma huaso sisongon i nang tu ahu, asa manjalo Tondi Parbadia halak na huampehon tanganku tu ibana." Wah, amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, mohon maaf, seribu kali maaf. Nga tardidi si Simon. Alai anggo hadirionna ndang berubah sama sekali. Tonggo pe songon pingkiran pangomoan i pingkiranna, dung tardidi ibana. Amang inang, Simon tidak berubah sama sekali. Walaupun sudah dibaptis, namun tetap saja pikiran-pikirannya, motivasi-motivasinya, bahkan bisa saja kata-katanya, tindakan-tindakannya tetap seperti keadaan sebelum ia dibaptis. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, dia tidak mengalami kebaruan hidup. Ya. Didok di turpuk on, muruk do si Petrus. Alai didok si Petrus ma mandok ibana, "Mago ma ho rap dohot perakmi." Sai tung tatiga-tigahon gareja on. Sai tung tamanfaathon. Ibu bapa, muruk si Petrus mandok. Alai didok si Petrus ma mandok ibana, "Mago ma ho rap dohot perakmi, ai dirimpu ho tartuhor silehon-lehon ni Debata marhite-hite hepeng." Maksud ni ibana, nang pe naung Kristen ibana, tonggo ulaononna, tonggo hangoluhononna, na berbicara soal profit. Berbicara soal mendapat untung. Menjual firman Tuhan, menjual mujizat Tuhan untuk kepentingan keuangan pribadinya. Amang inang na hinaholongan di bagasan goar ni Kristus, muruk situtu do si Paulus. Kenapa? Karena pikirannya tidak sedikit pun berubah, motivasinya sedikit pun tidak berubah, kata-katanya pun sedikit tidak berubah. Boha do? Andorang so Kristen hita, dung Kristen hita, hot do pangkataionta andorang so Kristen hita? Hot do angka pingkiranta andorang so Kristen hita? Ibu bapa, mago ma ho rap dohot perakmi, ai dirimpu ho tartuhor silehon-lehon ni Debata marhite hepeng. Ndang parjambar manang partohap di hata on, ai ndang na bonar roham maradophon Debata. I pe pauba ma roham sian hajahatonmi, dung i pangido ma Tuhan i anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham. Amang inang longan di bagasan goar ni Kristus, menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat adalah kesediaan untuk merubah prinsip-prinsip hidup yang harus berdasar pada prinsip Kristus. Merubah pola pikir yang sesuai dengan pola pikir Kristus. Merubah cara hidup yang harus sesuai dengan cara hidup yang dikehendaki oleh Kristus. Amang inang longan di bagasan goar Kristus, di Efesus pasal 4 ayat 17, Paulus sangat panjang menjelaskan. Asa on do na hudok jala huhatindangkon marhite-hite Tuhan, na so tupa be hamu marpangalaho songon halak sipelebegu na marrohahon na so marguna. Wah. Tong songon na leleng i nang saonnari. Paulus bilang, na so tupa be hamu marpangalaho songon halak sipelebegu na marrohahon na so marguna. Simon ingin tetap, hanya alatnya yang dia robah. Tadi mungkin dia simsalabim. Tapi hari dia berkata, "Di dalam nama Yesus." Motivasinya sedikit pun tidak berubah. Pikirannya sedikit pun tidak berubah. Maka tindakannya juga, tingkah lakunya mungkin saja sedikit pun tidak berubah. Angka parroha halomoan do nasida angka na holang sian ngolu ni Debata. Binahen ni haotoon ni rohanasida ala naung gabe pir rohanasida. Rohana pe ndang berubah sedikit. Ndang marnangon nasida gabe dipasahat dirina tu pargadombuson. Jala diulahon nasa harorangon mardongan pangahution. Rorang na jolo laos rorang sahat tu sadari on. Alai anggo hamu ndang songon i diguruhon hamu Kristus i. Namun dibege hamu baritana jala dapotan poda sian Ibana, i ma hasintongan di bagasan Jesus. Tanggali hamu ma jolma na buruk i, isara di pangalaho na jolo. Alai mago do i hinorhon ni angka hisap-hisap sipaoto-oto. Alai paimbari hamu ma dirimuna di bagasan tondi ni rohamuna. Jala solukkon hamu ma jolma na imbaru, na tinompa suman tu Debata di bagasan hatigoran dohot hapolinon na marhasintongan. Dibahen i bolongkon hamu ma gabus. Psalmen 40 ayat 1 sampai 6 tadi secara jelas menyebut gabus. Na jolo pargabus, Kristen, dung Kristen pe, adong i songon i. Na jolo pargabus, saonnari pe? Adong i so? Ndang adong. Pake baju aha molo adong? Oh, ndang adong ate. Na birong mungkin bajuna ate. Ibu bapa saudara yang dikasihi oleh, sedikit pun tidak berubah. Aha muse didok si Paulus? Hatahon hamu ma na sintong ganup tu donganna, ai ruas do hita sama hita. Ia tarrimas hamu, parmuruk, adong parmuruk ison? Godang. Oh, godang ate. Bah, na jolo parmuruk. Dung Kristen? Lamu parmuruk. Nah, parsoalan be on ate. Ia tarrimas hamu unang ma mardosa. Unang ma sanga mate mataniari so mintok rimasmuna. Unang pasiat hamu sibolis. Na jolo ipasiat-siat sibolis. Nang ipasiak-siak ate. Oh. Memberi ruang pada iblis. Dulu, dulu, sekarang nggak lagi. Sekarang nggak lagi. Nggak ada tempat bagi iblis. Amin. Alai na sibolison godang. Ya. Ibu bapa saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Naung manangko i unang be manangko. Adong panangko? Sitangko roha godang ate. Sasada ho, inna kan? Di rohangki. Ibu bapa saudara dikasihi, diteruskan oleh Paulus lagi. Mulaulaon ma ibana, tanganna i ma sumarihon ngoluna asa adong lehononna tu na hurangan. Ya. Na jolo holit do ruas i. Saonnari lamu holit. Berarti ndang bertobat. Na jolo holit saonnari? Oh, daong, Jogja tidak. Tidak. Na so adong sipatupaon do, amin. Iya. Anggo adong patupaon. Wah, au roha. Jadi ndang adong na holit di Jogja on, amin. Na marsiajar holit do rohangku adong ate. Ibu bapa saudara yang dikasihi oleh Kristus, mulaulaon ma ibana, tanganna i ma sumarihon ngoluna asa adong lehononna tu na hurangan. Amang inang dongan di bagasan goar Kristus, hari-hari ini, ya, kita semakin akan menyaksikan, ya, mudah-mudahan dengan kenaikan PPN, nian saporsen do alai tor songon i na marsakmuna kan. Apala 1.000 do tamba, contohna, sian 11.000 gabe 12.000, songon i nama muruk ni alahan, ya. Ya. Amang inang, didok si Paulus tu halak Epesus, asa adong lehononna tu na hurangan. Amang inang, kalau dulu kita tidak suka membantu, tapi hari ini kita harus suka membantu. Amin. Kalau dulu saudara kurang untuk memperhatikan orang, hari ini perhatikanlah orang. Unang holan tu dirim na niomomi. Ya. Ndang huboto sogot tu Mbak Yuni ma jo hita, ise na olo ajakonku. Bu Yuni. Manang au ajak hamu tu Bu Yuni. Ya. Kesulitan-kesulitan akan terus bertambah-tambah ke depan. Tapi kalau orang semakin terbuka, asa adong lehononna tu na hurangan, alai ingkon karejo. Jadi, angka amang inang, orang-orang muda, cintai dan jaga pekerjaanmu, amin. Kalau kamu masih diperkenankan oleh Tuhan mengerjakan yang segini, jaga itu dengan baik. Ya. Dan kalau kamu bisa, perhatikanlah orang-orang di sekitarmu. Unang maruar hata na busuk sian pamanganmuna, na jolo holan hata na busuk karuar sian pamanganna, dorang so Kristen. Dung Kristen, lam busuk ate. Salak na busuk, anu pe, rambutan na busuk. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Unang maruar hata na busuk sian pamanganmuna. Simon tadi sudah dicontohkan di situ. Dia tidak mau kehilangan kebiasaan lamanya setelah dia menerima Tuhan, setelah dibaptis. Jala unang ma arsahi hamu Tondi Parbadia ni Debata, naung nisahaphon tu hamu tu ari haluaonmuna. Amang inang dongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Kalau kita baca terus firman ini, dimuruki si Paulus, si Petrus do si Simon. I pe pauba ma roham sian hajahatonmi. Dung i pangido ma tu Tuhan i anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham. Ai huida do roham di bagasan pogu na paet, niihotan ni hagedukon. Alai ninna si Simon ma mangalusi, tangiangkon hamu ma ahu tu Tuhan i asa unang songgop ahu tu na nidokmuna i. Ah, malo do si Simon on. Tuhan i do dipangido ibana asa menawar. Dia bilang sama Petrus, asa unang songgop na sian Tuhan i. Alai anggo rohana ndang olo dipauba. Jadi dia selalu ingin menyalahkan Tuhan. Didok ibana alusna. Alai ninna si Simon i ma mangalusi, tangiangkon hamu ma ahu tu Tuhan i, asa unang songgop tu ahu na nidokmuna i. Ndang didok ibana, tangiangkon hamu ma ahu tu Tuhan i asa muba motivasiku, muba hatangku, muba pingkiranku. Ibu bapa saudara yang dikasihi Tuhan Kristus, asa dung dihatindangkon jala dihatahon hata ni Tuhan i, mulak ma anggo nasida tu Jerusalem, laos dibaritahon dope barita na uli i di torop huta na di luat Samaria. Hari ini, saudara sudah pulang dari Betlehem, amin. Tapi hari ini disuruh lagi pergi. Pergi ke mana? Titik awal berada dari Jerusalem. Tapi hari ini titik awal itu harus terus dilanjutkan, diteruskan. HKBP Yogyakarta harus terus ada sampai Kristus datang kedua kali. Amin. Setuju dong? Adong HKBP Yogyakarta sahat tu ro ni Kristus paduahalihon? Asa ise melanjuthon? Hamu. Jadi, ari Jumat i sermon hami, pensiun ma sintua tahun depan tolu halak. Ya. Na rohangku nian sudena di bagasan on gabe sintua ma. Ya. Molo boi. Alai paling tidak nian nanggo adong 15 halak. 15 halak, ya. Ah, naposo i ma inna. Oh, ya, memang naposo i ma tong. Ya, naposo i ma. Unang be na matua. Unang be nong gogona. Ya. Ala martaon udan do, martaon ari. Ibu bapa saudara yang dikasihi Kristus, diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Apa itu firman Tuhan? Firman Tuhan adalah Allah sendiri yang menjelma menjadi manusia dalam diri Yesus Kristus. 2 Timotius pasal 3 ayat 16, 17 berkata, firman itu hebat untuk menegur, untuk menguatkan, untuk memperbaiki, memulihkan dan mengampuni. Maka kita harus sebarkan apa yang dihasilkan oleh firman Tuhan. Perbaikan demi perbaikan, pengampunan demi pengampunan, dan firman itu adalah Yesus sendiri. Kita harus beritakan Kristus, kita harus saksikan Kristus, kita harus kobarkan Lagu Natal na, "Hai siarkan di gunung." I do endena i. Ndang pola tu dolok hamu suruon. Ya, ndang pola tu dolok. Unang pola laho tu Breksi, unang pola laho tu Mangunan. So. Di kantorta, di ingananta, tabaritahon ma Kristus haluaon ni sandok portibi on. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate rohanami di Ho Tuhan, apala di Minggu sadari on. Hujalo hami jala huparsilok hami hatam. Marnida angka pambahenanmu, marhitehite angka apostel, marhitehite angka parhobasmu na sinurum na pinillit. Songon na masa di luat Samaria, di panghobasion ni si Pilippus, nilengkapan, nitumpahan ni si Petrus dohot si Johannes. Lam singkop hakristenon i, hasiseanon ni Kristus i patar di tongatonga ni luat Samaria. Ale Tuhan, mauliate ma. Nang di partingkian on pe, hami angka naung tinobusmu, disuru Ho laho mamaritahon Kristus, hata naung gabe jolma, sipalua di sandok portibi on. Naeng tongtong marsihohot, marsitutu hami mamaritahon barita na uli tu sandok portibi on, marhite hata, marhite pangalaho, marhite pingkiran, marhite motivasi, marhite haimbaruon ni ngolu hombar tu Kristus sijou jala siuluhon hami. Antong o Tuhannami, pasupasu ma angka naposom, parhalado, ruas, saluhut hami na tumangihon hatami. Pos rohanami Tuhan, patauonmu, pargogoanmu, parsahalaionmu huriam, laho manguduti angka ulaon panghobasion di sandok portibi on. Tuhan Jahowa Amanami, alani hupasahat hami ma sandok huriam on, sandok ruas ni huriam on, manguduti angka ariari tu joloan ni ari on. Di bagasan saminggu na naeng pasahatonmu tu ganup hami on, pasupasu hami di ulaonnami, pargogoi hami. Pasupasu angka amanami, inanami, nang natuatua, nang angka ianakhon pe sian na metmet sahat tu na magodang. Ale Tuhan, lehon gogo, las ni roha, pasupasu di pardagingon nang partondion, ari tu ari siparsaulihononna. Gok las ni roha masa di tongatonga ni ruas ni huriam i. Ale Tuhan, sai Ho ma na pasingkophon las ni roha ni ruas ni huriam. Di ari hatutubu, di ari pasupasu na marlipat ganda, di hahipason, di sude angka las ni roha. Alai boi do masa nang angka arsak ni roha tu angka na marsak apuli nasida, ala ni angka parsirangan rap dohot angka na hinaholongan ni rohana. Ho ma pangapul na sumurung di nasida. Ale Jahowa Debata Amanami, hupasahat hami nang angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Angka parhaladom, angka ruas ni huriam di rumah-rumah perawatan, di rumah sakit, angka ianakhonnami na tongon mamolus angka perawatan di rumah sakit, na pemulihan di tonga ni bagasna be. Ale Tuhan, pamalum situtu ma nasida saluhutna, asa tung hisar, asa tung hipas, asa tung las rohanasida manguduti dope angka ari-ari ni ngoluna. Pamasonmu tanda halongangan, angka halongangan na boi mangalehon hahipason, hahisaron, manguduti angka ari ni ngoluna dope. Pargogoi angka na patureturehon nasida, pargogoi angka pangubati, parhapistaran na tinodom laho mangubati, pauliulihon jala patureturehon nasida. Antong o Tuhannami, nang angka natuatuanami pe, di angka hagaleonna Ho ma na mangaramoti nasida. Asa tongtong margogo angka ianakhon pomparanna mangaradoti nasida. Angka ianakhonnami na naeng manguduti, manorushon angka parsingkolaanna, perkuliahanna, parkarejoanna, usahana, boniagana, profesina, sude ma tahe urupi Tuhan. Asa margogo nasida patupahon, marsaulihon, jala dapotan sipanganon, siinumon, parabiton, nang angka parsaulian na marragam, siparsaulihononton ni sandok ruas ni huriami. Antong o Tuhannami, hupasahat hami bangso dohot negaranami, luatnami, kotanami, pamarentanami, nang di angka luat-luat na di portibi on, di hamamasa ni angka parungkilon. Ale Tuhan, porang na so marnaminto, angka peristiwa-peristiwa alam na manusai, manegai, jala mambahen angka torop jolma mangkilala parir ni sitaonon. Ale Debata, tung urupi ma nasida saluhutna. Antong hupasahat hami ma huriam di sandok portibi on, HKBP di sandok portibi on, songon tanda ni harajaonmu. Tuhan Jahowa Ama nami, pasupasu sude siulaon, sipatupaon, sihobasan di tongatonga ni huriam na marragam i, na so tarpajojor hami ganup marsadasada. Ho do na paojak huriam on, antong Ho ma na manguduti, Ho ma na pauliulihon, Ho ma tongtong na manjoloani langkana tu joloan on. Antong mauliate ma di Ho Tuhan, sesa dosa pangalaosionnami, asi roham di hami, di bagasan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Laho pasahathon peleanta sian 1 Kronika bindu 1, 16 ayat 29. Lehon hamu ma di Jahowa hamuliaon ni goarna, boan hamu ma silehonlehon, dung i ro ma hamu tu adopan ni bohina, marsomba ma hamu tu Jahowa marpangkean na marhadohoan. Tapasahat ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe hop na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na nilehonMi tu lulu Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.